Ӱс чолдағы культура туразының хыриндағы ачыхта олғаннарның чыылысханы ырахтаң ох кӧрінче. Мында оларға солдаттың кашазы ӱлелче. Олғаннар уғаа хынып чіпчелер ізіг чисті. Тасхар чиліг, соох кӱн турған. Тадылығ кашаны ікінҷізін хоза аларға килісче. О, уғаа талығ вообще. Талығ. Мощный. Учуйский школада. Сығара азырап оларды. Каша тушёнка надо. Илбек Чиңістің улуғ кӱнін таныхтирға пеер хонҷых ааллардаң чыылысханнар. Прайзы тимненіп алып килгеннер. Культура туразында чон толдыра. Сарыннарны, кибелістерні толдырчалар Ылысыдаң, станция Казановкадаң, Илимордаң, Полит паза Индіркі Тӧӧ ааллардаң килген олғаннар. Ізіг айа сабызынаң удурлааннар Ағбаннаң килген аалҷыларны. Евгений Улугбашев устапчатхан олғаннарның фольклор ӧмезі уғаа сіліг кӧрінген. Хакасияның чон артисттері Нина Идемешеваның, Евгений Улугбашевтің сарыннары кӧрігҷілернің чӱректеріне тол парғаннар. Сценадаң Евдокия Тыгдымаеваның сарыннары, Михаил Кильчичаковтың кибелістері толдырылғаннар. Ундубинча саблығ чир-суғ чолларын ӧсчеткен тӧл. Сіліг тонан салған артисттернің аразында Илимор аалдағы школаның ӱгренҷілері харахха тасталғаннар. Пӱӱнгі кӱнде пу пайрамға прай аалнаң тимненгебіс тирге чарир. Аның ӱчӱн, ниме, позымның аалыма чахсы хоных, ниме, Илимор тіпчелер, улуғ алғыс читірчем. Илбек Чиңістің улуғ кӱнін таныхтирға Ӱс чолдағы школаның ӱгретчілері паза ӱгренҷілері кӧп кӱс салғаннар. Оларға полысхан Ӱгредіг паза наука министерствозы. «Малое село» программа хоостыра Илиморов аалдаң, Лырсы, Казановка аалдаң пістің школазар килгеннер, хада иртірчебіс мероприятиені Чиңіс кӱніне таныхталғанын. Мында пістің площадкалар тоғынар, пис площадка тоғынар, робототехниканы кӧзідерлер піске, концерт полар. Пу тоғазығ чиит тӧлнің сағызында хаҷанға даа халарына ізенерге халча. Чиңіс кӱні пістің хазнада иң улуғ ӱлӱкӱн. Аны чыл сай чиит тӧлнең хада турыстыра удурлааны уғаа махтағлығ.